Por este lado, hacer doble pliegue en la derecha. Aplica silicona en la parte posterior. Hola, hoy vamos a crear esta pequeña flor con pétalo en doble capa. Vamos con los materiales. Cinta satinada blanca, cinta satinada amarilla, cinta satinada verde, encendedor, tijera, aplicador de silicona. Toma la cinta blanca, con su parte satinada hacia arriba, doblar en dos. Por el lado del doblez, hacer pliegues así. Sujetar con las pinzas. Pasar el calor del fuego. Presionar para que selle bien. Voltear, de tal manera que la parte satinada quede hacia afuera. Por este lado, hacer doble pliegue en la derecha y doble pliegue en la izquierda. Sujeta con las pinzas. Pasar el calor del fuego. Presionar para que pegue bien. Así queda. En total son 8 pétalos. Toma la cinta amarilla. Con su lado opaco hacia arriba, aplica silicona. Doblar en dos y pegar. Hacer cortes pequeños y verticales a lo largo de la cinta. Aplica silicona por debajo de los cortes. Enrollar con ayuda de las pinzas. Así queda. Aplastar con los dedos. Haremos los sépalos. Toma la cinta verde, doblar en dos por su largo. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Sellar el borde con el fuego. Marcar el centro. Hacer ondulaciones. Marcar las nervaduras. En total son 5 sépalos. Separar en 2 grupos los pétalos. Toma un pétalo del grupo de 5 pétalos.
Aplica silicona en el lado derecho. Pegar el pétalo 2. Aplica silicona en el lado derecho. Pegar el pétalo 3. Y así repetir lo mismo hasta cerrar el círculo. Toma un pétalo de otro grupo y pegar uno a uno por sus lados, hasta cerrar el círculo. Aplica silicona en la parte posterior. Pegar sobre el grupo de 5 pétalos. Aplica silicona en la parte posterior de los pistilos. Pegar en el centro de la flor. Finalmente colocamos los sépalos. Aplica silicona por su parte satinada. Pegar en la parte posterior de la flor. Repetir lo mismo con los demás sépalos. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!